Komið sæl og verið velkomin í morgunstund með Guðríði Hrund. Í þessum þætti ætlum við að fjalla stórskáldi Jóhannes úr Kötlum og hingað komin til okkar Jósefína Geirsdóttir, íslensku fræðingur og ljóðskáld og hún ætlar aðeins að fræða okkur hann Jóhannes og verk hans. Velkomin Jósefína. Takk það. Ég fegin að fá að vera þetta til þess að deila viskunin með þjóðum. Já, já, það bara svo les. En vindum okkur að efninu. Jóhannes úr Kötlum er náttúrulega algjör snillingur og rosalega stór og mikilvægur svona íslenskt ljóðskáld. En hérna, yngri kynslóðir, þær vita nú ekki mikið þetta skáld. Nei. Gæti þú ekki aðeins sagt okkur frá honum? Að sjálfsögum getur það. Jóhannes Bjarni Jónsson, eða Jóhannes úr Kötlum, fæddist hann 4. nóvember 1899 og lést 27. apríl 1972. Hann fæddist að Goddastöðum í Laxárdal í Dölum en ólst upp í Ljárskógarseli. Jóhannes var eitt okkar þekktasta ljóðskáld og hann samdi meðal annars jólasveinakvæðin sem við könnumst nú öll við. Og það minnir mig nú á mínum yngri árum þá flutti ég sjálf kvæði Jóhannesar þegar ég var 12 ára gömul. Ég skulum nú bara líta þess á það. Já, ætli það ekki. Sagan hermir frá. Á strák sínum þeir sátu og störðu ljósin á. Svo týndist þeir í burtu, það tók þá frost og snjór, á 13. síðasti sveinstölum fór. Já, á 13. síðasti sveinstölum fór, mikið rétt. Já, svona kviknar á hinn snemma. Sjá hvað verð, þú varst ung og hæfileikari þarna, sernum. Já, en þú gleymdi náttúrulega alveg bara og minnast á það að hann Jóhannes sá náttúrulega stór og góður fjölskyldumaður, átti. Eiginkonu og þrjú börn og svo les. Samt er náttúrulega bara nánast, hvað get ég sagt, helling af íslensku ljóðum sem eru nú til í dag. Mikið rétt. Og hérna, langar bara aðeins að nefna hérna uppáhalds, já, nefna eitt uppáhaldsljóð hérna eftir hann. Já. Sem heitir Betlari. Betlari, jú. Betlari er gott ljóð að þenni ónus. Já, heyrðu, kíkjum bara aðeins á ljóðu hérna upp á töflu, ha? Já, til þess að sjá það, hvort ljóður svo óhefbundið eða hefbundið, þá þurfum við að líta hérna og lítum nú á fyrsta erindur. Við sjáum hér að snjótittlingur sníkir, snjórinn er svo mikið. Hér sjáum við sem sagt hvernig S-ið hérna, S-N, stuðla hér. Hérna og svo höfum við stuðla höfstæð. Og hérna höfum við út allt hann skoppar eins og líkill, lítill sníkir. Og hér erum við líka rímorð, mikill, mikill. Þetta er sem sagt kvenrím og víxlrím. Og með því að gera þetta, þá sjáum við hérna hvernig ljóðið mun vera hefðið. Já, og eins og þið sjáum þetta í seinustu línunni, þá talar hann að eins og lítið hnykill, hann líkist sem sagt snjótittlingum skoppar eins og lítið hnykill og, já, hnykill. Mikið, eins og ég segi, sem að skoppar bara út allt. Núna komið á tími á það að Viska Ylva og MC Þókan ætla að flytja þetta ljóð fyrir okkur á sinn máta. En engar áhyggjur, þegar við munum ekki fara neitt, þið komið aftur til okkar og við ætlum þá að fjalla innihald ljóðsins. Lakka til. Ég segi... Snjótið syngur slíkir, snjórinn er svo mikil. Þú vart hann skoppar eins og lítið mikil. Þau frauka móti, tekum hlýða mekki. Svona sára kunda, syngum maður ekki. Bara týtum túnni, þína korgur móti. Ég þakka býður, allt er tómur móti. Undarlega Ísland, ævi fullar gerður. Setna þegar sumar, sólskrikja hann verður. Hér er sem sagt ljóðið og ræðum það sem innihald ljóðsins. Að mínu mati er þetta bara, höfundur er, ljóðið heitir Betlari og höfundur er því að lýsa sem sagt lífi Betlars og hann gerir það í formi snjótittlings. Því að það er raun hægt að líka þessum þeim saman. Það sem að snjótittlingurinn sníkir og maðurinn gerir það líka ef hann á ekki í sig og á. Og þetta er sem sagt bara, það getur verið erfitt svona að vera einn út í kuldanum svo lítið lísið, skilur. Nákvæmlega, nákvæmlega. Þetta er sem sagt, sko, boðskapur ljósins. Í rauninni, ætli boðskapurinn sé ekki bara að maður er að
kunna að meta það sem á. Hann verður bara kunna að meta það sem á og því hann er hérna að segja frá erfiðum sem snjóstillingurinn og bettlennin, það var þá ekki gegnum. Ég verð nú bara að segja að þetta er hérna í fyrsta sinn sem að ég er bara verið nokkuð saman. Er það ekki? Þú er bara rétt að standa. Þá er þetta ljósið sem bara afar merkingafullt og snertir mann í hérna stað. Já, alveg djúft, sko. Já, takk fyrir að horfa á þáttir í dag og verið sæl að sinni þangað til í næsta þætti í morgunstund með Guðríður. Verið sæl.